Assalamu alaikum köpçülük. Al süyünçü. Mineki Allah'a şükür. Mına su kili jatır. Mına baka. Bakağa deyin keldi su. Kuday kalasa bir kilometre, bir jarım kilometre diye kaldı bakağa deyin. Allah nasip etse, ertengdere bugün tipti keşke de Ak Meşitke barıp kaluu mümkün suudun. Jürüsü jaksı mineki. Құрметті азаматтар, мына бүгін келіп біздер көздің түндегі бұлақ ташамызды бастап, ағаш күрегімізді дайындап әкеліп қазып аттық. Темір күрек жолатқымыз келіп тұрған жоқ. Бұлақтың басы жайлап ағып атыр, көздерін ашып қойдық. Ары қарай су молаяды деп есептеп отырмыз. Серікбай мырза басығасында жүр болса. Жемнің шеті жүріп келеді. Сападан асып кетті, сападан астынан асып кетті. Айдап атыр. Су жуатқан Ак Мешіт. Ак Мешіттің безі баха. Ак Мешітке, Ак Мешітке башы келді. Ағыс деген жойқын. Қат жүріп отыр.